kalau hendak melaksanakan ibadah haji disarankan kepada warga pula beritaan ialah belajar dulu manasik hajinya. Ulun rasa kada cukup dengan manasik yang diadakan oleh tadi pemerintah itu tadi kada cukup. Kenapa? Soalnya kenyataannya adalah ada jemaah haji yang menelpon betakun hukum, nya kada paham. Maka haji bin jangan dianggap gampang, mung kada paham. Kayaknya ada tersalah gitu Pak. Berapa puluh juta harus hajinya kada sah kayaknya juga. Kamu gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina rahmataka zakkirna kulla manasina ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Masih bicara sunat mandi lah, atau mandi nang sunat kayak itulah, karena sunat mandi ada mandi nang sunat gitu. Kemudian berikutnya mandi nang sunat adalah mandi kafir apabila masuk Islam. Nah, ini orang nang kafir kemudian memeluk agama Islam, maka sunat mandi sidin. Karena mandi supaya kalau ada ini mandi orang yang masuk Islam kayak itu nyaman lah orang yang baru masuk Islam apapun agama sebelumnya bila memeluk agama Islam maka sunat mandi. Ada orang Islam mungkin dia umpat kabuhannya tuh dimandinya juga. Ya, yang jarang baptis dah. Nah, mandinya di gereja itu banyu Bunda Maria ada bakukus aja. Mudahan berataan istiqamah dan Islam, jangan terpengaruh dengan apapun. Nah, jadi apabila orang kafir atau non muslim masuk agama Islam, sunat mandi lah jika tiada berjunub ia di dalam kafirnya. Andaikannya junub pang sebelum masuk Islam atau tiada haid membibinian lah, dan tiada nifas dan tiada wiladah, dan itu tadi sunat mandi kafir tadi mandi sunat saja maksudnya adalah, dan jika ada ia junub umpamanya sebelum Islam atau haid atau nifas atau wiladah, maka wajib mandinya wajib kada sunat lah, ada tadi sunat aja mandinya. Ada ini punya junub sebelumnya masuk Islam mandinya itu wajib, mandinya wajib. Ada sunat lagi mandinya tuh wajib. Kemudian daripada Islam pada qaul yang ashah adalah qaul yang paling sahih, ialah yang muktamadnya ada nang diperbaganginya. Dan kalau hampir ada orang Islam umpamanya itulah amun lalakian wajib disunat. Wajib disunat. Biar Tuhan Pak disunat juga. Sunat juga. Dahulu ada kami beberapa kali banyak kali cuma Islam makan orang tuh di waktu
tugas di atas. Bila nyampe Islam tuh kami hubungi pihak puskesmas. Ada dokternya nih, bagiannya nih, nang melayani itu tadi. Jangan kada disunat. Ini wajib disunat tuh. Karena amun kada disunatnya masih mengandung najis. Masih mengandung najis. Nyambe uduk bayana kada sah, nyambe najis saja balawasan. Mandinya ada sah, nyambe najis dan tadi. Jadi dimandiin gitu. Di anu tadi disunat dulu. Terus serahkan aja kepada pakarnya. Oh ini kan ada nang cepat mengcakar sinar laser, sinar laser. Ada yang beri panglading beleti. Iya, ada tangan sambilu ujar beri. Sambilu. Kasainya anu aja, kada punya bulu kucing. Ada jual habuah, ada jual. Ada juga orang memang obat luka tuh nang cepat dan waras dia nak ada bakunat adalah balsam geligat ujar. Balsam geligat tuh. Kalau luka tuh dia kada ada bakunat cepat dan waras jadi itu. Balsam tuh deh. Kurang pamadir kan bisa baju-baju pangan lagi. Jadi Bahari ada di Martapura adalah orang Cina masuk Islam, lalu disunat tadi di mana? Itu nyoba dua laki bini be Islam. Mbah jaga tawa lawas tadi datang bini awan tuan guru tadi. Nah panjar tuan guru sunat pulang laki ulun jar. Nah panjar jadi sunat lain peladu masih pada dahulu ujar rasanya. Ya dahulu disunat 2 kali itu hilang. Lain rasanya jar awan-awan dahulu lagi nyebel bisa kan bersunat kalah. Lain rasanya jar anak sudah bersunat. Itu. Pak hebat juga Islam tuh ya Allah, hebat juga Islam tuh. Itu kelebihan Islam tadi. Selain bersih, ada pun lagi manfaatnya tadi. Dan kata kil, bila kata kil itu kaul daif itulah kaul daif, kaul yang lemah. Kalau mau tamat tuh sah, absah, paling sahih deh. Gugur ia apabila masuk Islam. Artinya kada lagi wajib mandi tadi, apabila sudah masuk Islam tadi. Maka kaul yang ini jadi kaul ini dhaif jasidin. Beda jasidin enggak dhaif. Lemah artinya tuh. Kalau kita mencari masalah hukum adalah jangan memakai kaul dhaif menurut kaul kecuali pribadi. Ada lagi kaulnya jangan lemah lagi macam. Kenapa jadi nang lemah lagi? Orang menjadi kaul nang sahih nang dipakai itu jangan nang paling dhaif dipakai. Kecuali itu
Dan lagi mandi nang sunat lagi mandi orang yang siuman daripada gila. Siuman daripada gila dan pitam jika tiada berjunub. Nah, orang ini ampih sembuh dari gilanya sunat mandi atau ampih daripada siup sunat juga mandi. Tapi syaratnya situ mandi sunat tadi amunnya kada junub sebelum itu tadi. Menjunub sebelum itu tadi Bang. Makanya mandinya wajib. Nah, ini harus rinci menggunakan hukum ini adalah masalah keterangan. Makanya kalau kita tuh betakon hukum adalah katuan guru misalnya betakon liwat SMS itu kan dijelas tuh kayaknya orang liwat bersuara mengalahnya ngalih melihat SMS nih menjawabkan ada wali kepanjangan sih dia menulis ini kata kalau beda orang liwat SMS tuh benar kurang jelas jawabannya kayaknya itu kadang nyaman tuh liwat suara makalahan liwat suara. Jangan titik SMS saja. Maka nulis SMS dan bersingkat-singkat orang. Kalau sidin salah paham nggak enak, menung bersingkat-singkat huruf itu. Lain kawan yang sejawat yang sama jadi kita sama atau bersingkat, ayo situ. Amun bedakon hukum jangan bersingkat sih itu salah enak. Alih dipaham. Nah, jadi sebaiknya dengan suara tadi adalah teleponan atau datang sekalian adalah ke rumah sidin. Supaya jelas hukumnya itu tadi. Misal adalah jadi belajar bujur adalah awan yang bujur tahu lah bujur tahu belajar katuan guru nang sudah haji juga amun belum haji jangan udah tahu juga nya masalahnya ada tuan guru zaman bari adalah sidin menjelaskan seorang di kitab sidin itu aku jadi soal rukun haji fardu haji itu hafal sudah. Tapi ketika aku tulak seorang di sini aku kebingungan. Karena biasa kalau ke tempat itu, maka aku bingung jadi. Jadi kalau kau orang kada biasa, kada kau mengisahkan, mungkin kada biasa kasih itu kayak apa jalan kisah tamban banyak. Mungkin kada biasa kasih itu, kada kau mengisahkan, kada kau. Jadi nang bujur sudah tuh, nang dasar ada dan ada kitabnya makalahan tuh, baca besar dengan nas kitab, makanya dibaca kitabnya ada. Dan sidin sudah tulak haji malahan, mun belum kena kalau tidak tersalah katarangannya tadi. Anak menangan melontar jamrah, seorang kada biasa kasih itu, kawan. Maaflah kalau kita sekedar umrah lah, kalau umrah tuh di bawahnya juga kamina tuh di bawahnya, tapi kan ada nang peluntaran tuh kan ada di punya peluntarannya sekedar minanya aja ini ada mina aja deh ini mina tempat pemalaman tuh deh aja. Nah, amunnya kita di haji itu melontar 3 jamrah itu kan ada dalam umrah tuh kan ada di bawahnya kapal lontaran tuh kan ada. Nang di bawahnya tuh tempat penginapan aja nang anu tadi nang kimah tuh deh tiga situ bedanya ada kada ada melihat kita ini jamrah ula jamrah wusta jamrah aqabah kada melihat itu kecuali waktu pelontaran di hari musim haji itu tadi.
Makanya walaupun orang tuh umpama inilah sudah umrah, sering kali umrah, tapi belum pernah berhaji, itu belum lagi predikat haji. Nang puncak haji itu adalah orang yang melaksanakan wukuf di Arafah. Itu hanya sehari di bulan Zulhijjah pada hari 9 bulan Zulhijjah. Makanya orang di Makkah itu bilanya hari wukuf itu kayak apa haja garingnya dibawa ke anu atau ke Arafah tuh. Kan nang di rumah sakit kan dibawa ke Arafah. Kada boleh diganyakan di rumah sakit. Mau diganyakan di rumah sakit kada haji tahun itu kada haji itu. Maka bila sudah berniat haji, parinya garing, kada haji itu kada. Wajib berhaji tahun depan. Nah, jadi penting benar lah. Jadi bila hendak umrah aja kan belajar dulu, belajar ada pindah kada sah karena anunya ibadahnya. Belajar kepada nang bujur tahu itu. Jangan segera tatahuan aja jadi itu tatahuan. Jangan tatahuannya tahu bujuran nagalan. Tahu bujuran malahan kayak apa? Laksanakan haji tadi. Kadang belajar kayak apa umrah belajar kayak berarti kada lebih paham kalau anunya tadi dalam pengajaran yang diajarkan itu kan lebih paham. Untung masih kau menelpon jadi sampaikan belajar itu bakalan jangan kada sama. Fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakan kepada ahlinya itu Quran jika kamu kada mengetahui. Walaupun itu fikih jangan dianggap remeh, itu hukum Allah Ta'ala atau kaitannya sah kadanya ibadah tadi. Yang bisa haji di situ umat orang banyak. Faqullu man ya'malu bi ghairi ilmin a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal tanpa ada dasar ilmu itu amalnya ditolak, tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi bidang haji itu ada ngarannya rukun haji. Ada ngarannya wajib haji. Amun disembahyang sama aja wajib sembahyang aja. Ada rukun kah ada fardu kah itu sama aja amun disembahyang. Amun di haji lain, fardu haji awan rukun haji lain. Nah, itu ada perbedaan. Kalau disembahyang sama aja rukun sembahyang, ada fardu sembahyang sama aja itu. Kalau di haji beda lah. Bila di haji namanya rukun, anak-anak rukun itu wajib dikerjakan. Nah, amun tak tinggal rukunnya ada sah hajinya. Adapun wajib haji atau fardu haji itu bila tak tinggal sah aja hajinya. Hanya wajib bayar dam. Jadi kita wajib bayar dandanya karena tertinggal. Seperti apa? Seperti bermalam di Muzdalifah. Itu wajib bermalam di Muzdalifah. Wah ini murur haja biar disuruhnya. Mururnya lalu aja. Boleh aja lalu aja tapi begadang dulu di situ. Mu'zamul lail dahulu. Walaupun gak ada turun di bis umpamanya, tapi digenakan di situ. Ya kan nono sudah dahulu 6 hari itu. Bila habis di Arafah nih, udah habis wukuf di Arafah, sudah maghrib
lalu diangkutnya jemaah haji ini menuju Muzdalifah. Sampai di Muzdalifahnya kan ada jauhan Mina Muzdalifah. Sampai ke Muzdalifah itu diturunakannya jemaah nih, disuruh guring di tempat itu, tempat nang luas tadi. Kalau di Muzdalifahnya membujur lapangan luas. Nah, ada ini rencana atau kayak apakah jadinya adalah anak lalu haji lalu di Muzdalifah aja. Bermalam di Muzdalifah tuh. Bila kada bermalam wajib bayar jam, enggak wajib bayar jam. Nah itu wajib haji itu wajib haji. Desain apa bermalam di sudah desain persediaan mengambil batu untuk melontar Jamratul Aqabah di hari 10 bulan Zulhijjah. Jadi mengambil batu desain melontar isuk hari 10 itu di Muzdalifah. Jadi batunya dibasuh-basuh dulu lah, bersih lunuh kayaknya. Batu udah dibasuh dulu. Ya nah, bigi-bigi juga karena dibasuh-basuh. Artinya lunuh dibasuh. Lain batu artinya bila lunuh atau ya, wajib batu. Hanya sampai di hari 10 tuh subuh sampai udah di Mina. Maka besokan itu boleh melontar Jamratul Aqabah, pelontaran yang paling ujung. Kada ada ulah pertama, kedua itu dilalui dulu, itu di hari 10. Nah itu melontar itu nanti hari itu wajib haji juga. Nah, bila kada talontar wajib bayar jam seekor kambing. Nah, kemudian bermalam pulang di Mina 3 malam itu wajib haji juga. Bila kada tapa malam di Mina di pelontaran wajib bayar jam pulang. Nah itu. Pulang kalau pindah hendaknya melontar ini boleh, amunnya uyuh adalah diwakilakan boleh. Orang melontarkan boleh. Diupahakan misalnya adalah cuma nang menggawi ini alim juga mengalahan, artinya tahu juga. Amun kada tahu caranya, kayaknya kada sah pulang pelontaran. Kayak tadi ujaran amun hendak badal haji, kurangnya dasar tahu mangan alim mangan. Amunnya kada inya diterimanya taruh 10, kalau badal haji diterimanya ke 10-nya. Nya kada kawan di jam 10 dah kada kawan. Badal haji itu saya ikong aja. Mun 10 ikong nang badal haji 10 orang malahan menggawiakan, kada boleh seikong do aja menggawiakan. Desah. Lain kayak sembahyang hadiah. Itu menggugurkan kewajiban kada kawan. Satu-satu juga. Nah sama dengan melontar tadi kan wajib haji. Lantaran uzur misalnya adalah kalau diupahakan saja kepada seseorang. Nang mengambil upah ini harus tahu caranya. Kalau di Jamratul Aqabah itu di penghujungan. Amun nang mulai 11, 12, 13 itu ketiganya ula usta Aqabah. Itu kada boleh nang seorang tetep diula. Kawan pulang kada boleh itu. Ya tuntung akan ampun seorang dulu. Kayak jibar sembahyang tuh kita tuntung salam mulu hanyar menggawi pulang di orang. Ada ini nah diusung lo di kawan pulang. Besar puluh hati 70 aja betulnya ada. Maka ada sah lontaran itu ada. Ini sudah kita tuntung ketiganya. Nah itu hukum lah. Ketiganya sampai ke ujung situ hanyar berbulik pulang ke ula. Hanyar diurang pulang. Nah mau 10 kali apa 10 kali bulik ke situ. Maka jauh jaraknya jauh. Berbulik ke peluntaran ula none amunnya kada menyelinap kada bediakannya uli buat laskar. Jadi lindet boleh disusup itu kita. Amunnya kada menyelin di situ berbulik ke ula kan jadi kita keluarnya kan buliknya lain boleh ngelorongnya nih. Wah makin lagi jauh.
lain lorong ampahan memberikan tuh lain jalan mun kada menyelinap na kaya dede apa sam luar jauhnya. Nah itu jadi nang hendak diwakilakan tuh nang tahu juga makalahan mun kada tahu ya nang ada tadi 10 kah wakil sekaligus saja nya no kada sah tuh di urang kan ibadah orang tuh ada sah. Pokoknya ulun pernah itu menggawekan itu ada kawan tahun 2008 tuh kawan ini nyagering sih dit ayah jurun melontarakannya jadi apa gitu tadi nah ini pas bebulik di bang malahan bebulik menyenin apa ya dilihat lah sekarang dekat dada besusup nah bu ke situ bagian jauh itu melontar nang abdal itu pelontaran tuh di bawahnya empat lapis pelontaran tuh 4 tingkat. Tapi kalau kita berjalan terus ya nang kada berbelok-belok kanan kiri pasti tak ke atas. Pasti tak ke atas. Nya ada belokannya mana ke bawah itu kita. Terus belok ke kiri itu ke bawah itu lorongnya. Di situ pelontaran asli Nabi. Namun kita kada belok-belok ke kiri tadi pasti tak ke atas sih bang. Inya diurang alasannya supaya jangan sasak gitu bang. Jadi 4 tingkat tuh. Supaya jangan tapi sasak tadi. Itu kan beda-beda limparan orang tuh yang jadi taling adin. Hati-hati juga kalau bunyi hawaran orang namanya orang bisa mahawar berhimmat gitu kan kadang kayak gini kan ya kisah hawar sarik itu menyemangong taling bersih. Macam-macam tuh ada sah nang menang sanda dilimparakan payung tuh ada sah bisa kalau ya nah itunya masih nang kurang ilmu teh haji betin melontarnya kurang ilmu asal ada aja kurang ilmunya kada sah mun kada betul. Nya kalau kita lalakian tuh kada beli kayak ini nya bibinian aja kayak ini melimpar mun lalakian buka katiak tuh mana nya biar di situ kisahnya mahawar iblis tuh itu nya bujuran tuh karena menang ujar itu bibinian aja dan karena buka katiak tuh nah mun lalakian tawak bujur dan bisa ngomong sini. Nah itu jadi karena ini kita menghimbau pola-pola beredaan rahman umrah aja bujur-bujurlah belajar kan bina kada sah kan. Jadi ulun pesan nih jika kawanan jurun yang telah aja bilanya ada kada paham telepon ulun telepon nak timbang kada sah karena bina. Ada dia jadi orang kayak ini ujar itu ujar itu hanya lapasnya kada niatnya labbaik Allah umratan ujar itu deh itulah niatnya aja kada aja itu hanya lapas dia jaga sunat bacaan yang sebenarnya berniat itu. Berarti orang arahan orangnya kayak itu anjir dia kada pas. Jadi banyak hal-hal nah kadang-kadang bilang kurang tahu tuh lah. Takunakan lain.
Sehingga mana tadi? Jika berjunub ya, dan jika ada iya maka wajib mandinya, dan mandi tatkala berkehendak ihram. Nah, masa ihram lah bila kita hendak melaksanakan umrah wajib atau umrah sunnah, atau melaksanakan haji, itu wajib berihram. Sebelum berihram mandi dulu. Sunat mandi. Kan petunjuk agama kita luar biasa kalau supaya seger tuh. Jangan nimbui paluh berihram. Supaya seger awak tuh. Seger bukan. Jadi mandi walaupun hukumnya sunat, tapi itu gawian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kada dikerjakan. Berkehendak ihram jasin akan berkehendak ihram kan air tayamum iya apa ya, maka diniat akan tayamum ganti daripada mandi. Amunnya adanya namanya kada de banyu lah tayamum artinya ihram tadi anu mandi ihram tadi tayamum amun banyunya kada ada, amunnya banyu ada jangan bertayamum. Dan berihram anu mandi ihram ini di tempat kita mengambil mikot lah, mengambil mikot ngarannya mulai start tadi. Misalnya kita hendak berihram sunat lah, kalau di ihram wajib kita mulai datang di Jeddah itu sudah berihram, mandi di Jeddah itu hendak masuk ke Makkah dari Jeddah. Di situ mandi sunat ihram saja, mandi bagi ihram sunat karena Allah Ta'ala. Saya mandi berwudu kemudian sembahyang sunat ihram. Adapun ihram sunat misalnya sudah tuntung ihram yang pertama tadi, hanya ihram hendak kedua lalu mengambil mikotnya misalnya di Hudaybiyah. Jadi mandinya itu sunat di Hudaybiyah juga, jangan mandi di hotel. Yang banyak mandi di hotel aja, ya lah, kemudian lah. Mandi di hotel aja lah. Nah, itu mau nyalahi sunnah. Menghadap Hudaybiyah, mengambil mikotnya, mandinya di Hudaybiyah situ. Mandinya di situ. Yang punya bener situ kamar mandi. Yang benar kada mayo, yang benar kamar mandinya. Yang bela-bela waspang mandi. Cuma rasanya banyu nang nyaman tuh asanya di ranah asanya. Nang rasa tawar tuh nang lain tuh masin aja tuh. Masin. Nah, mandi di situ. Hanya sudah mandi tadi, mandi berwudu hanya sembahyang sunat ihram, lalu berangkat menuju Makkah dan perjalanan membaca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Menjuru umrah nang masjidillah ini bisa dilakukan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda. Jadi rame jemaah mendengar itu teh. Ini pimpinan ibadahnya tuh itu tuh. Ya di bis. Nah, jadi sampai dilaguakan dia orang supaya jangan guringan kawan. Nah, dilaguakannya kayak itu tadi. Nah, jadi mandinya di tempat ngambil mikot lah itu. Kayak nabi pasalnya kayak ada basilah masalah itu mandi tadi, mandi ihram lah. Mandinya tuh mandi seikungan kayak mandi wajib.
terkecuali bagi orang kada kalau kana banyu hanya beihram banu tadi bertayamum ganti daripada mandi. Dan sunat ihram jasidin dan mandi sunat ihram dan mandi karena masuk Makkah bagi orang yang ihram mandi juga lah, dan bagi yang halal maka sunat mandi pada telaga Jitua ngarannya, Jitua ngaran benuanya adalah kalau dadang di Madinah tuh biasanya mandinya tuh di Bir Ali. Di Bir Ali, Bir itu artinya sumur. Bir Ali, sumur Sayyidina Ali dari Madinah itu menuju Mekah. Tuh mandinya di Bir Ali. Cuma wah ini oleh terpal disuruhnya mandi di hotel aja. Jadi di Bir Ali kada mandi lagi. Jadi mun pian hendak umrah mandinya di Bir Ali, mun datang di Madinah itulah menuju Makkah mandinya di Bir Ali. Itu nang afdal lah, afdal. Adi afdal itu aksarut sawaban, paling banyak pahala. Apalagi kita bayangkan bahwa itu adalah fi'liyahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadang jam 10 lewat udah. Nah, jadi insya Allah minggu kaina bila ada kawan yang kada mendengar ini acara kita ini, tolong padahkanlah. Insya Allah kita adakan haul dan menakib daripada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Mudah-mudahan kita dapat berkah sidin beradaan. Jadi sidin itu ada paguruan daripada salah seorang daripada paguruan itu Kalampayang. Nah, Datuk Kalampayang itu punya dapat makam sebagai wali kutub itu dari Syekh Saman Al-Madani. Jadi sidin itu khalifah kul daripada Syekh Saman Al-Madani. لا هدى النبي عليه الصلاة والسلام. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. صراط الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلي وسلم وبارك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر الحق بداق الهادي إلى الصراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه قدره ومقداره عظيم. اللهم انفعنا ما علمتنا، اللهم انفعنا ما علمتنا، انفعنا ما علمتنا، علمنا ينفعنا زدنا ما نافعا. اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا عيوب معلمين عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا مولانا وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تلقين ذكر لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah hayyun qayyum daiman baaqi. Minta maaf minta ridha kepada